Este kit de teclado custom es un ACO Monsgeek MG75. Esta marca es bastante reconocida en el mundo de los teclados custom. Es formato 75%. Viene con 2 modos de conexión y una calidad bastante buena. Quédate y descubre qué tal va. Veamos qué viene dentro de la caja. El manual. El cable que va de USB-C a USB-A. El dongle USB para conectarlo a 2.4 GHz. Y el kit de teclado. El material de fabricación de este kit es plástico completamente. Se siente bastante robusto y de muy buena calidad. Tenemos un diseño muy sobrio y elegante, con 2 versiones en colores, blanco y negro mate. En la parte trasera podemos encontrar las gomas antideslizantes, las patas plegables con 2 ángulos de inclinación, el interruptor para cambiar entre plataformas o modos de conexión, el puerto USB-C para conectar el cable y, lo más curioso, esta especie de canaleta para poder ubicar el cable en 3 posiciones diferentes. El kit cuenta con 83 teclas. Los estabilizadores vienen lubricados de fábrica, se sienten de muy buena calidad. Como dije antes, cuenta con 2 modos de conexión, las cuales son por medio de cable y a 2.4 GHz. No cuenta con conexión por medio de Bluetooth. Dentro del kit podemos encontrar la PCB, en la que podemos notar que es compatible con interruptores de 3 y 5 pines. Viene recubierta de 2 capas de espuma para mejorar el sonido. La play es metálica, bastante pesada y robusta. Tenemos espuma de relleno para amortiguar el sonido y la batería de 500 mAh. El kit no posee ningún tipo de iluminación, algo que debes tener en cuenta si te gustan los teclados luminosos. A este teclado le voy a hacer el Tape Mode. Si no sabes lo que es, te dejaré un video por acá arriba explicando el proceso y para qué sirve. Para ello voy a utilizar cinta de papel, la que aplicaré 2 capas por la parte trasera de la PCB. Una vez terminado, la PCB quedará de esta forma. Es hora de armar nuevamente el teclado. Ahora vamos con los interruptores y las teclas. Para armar este kit voy a utilizar unos interruptores de la marca Outemu. Estos son unos Silent Clear. Tienen un recorrido lineal con una fuerza operativa de 45 gramos, con un recorrido total de 3.3 milímetros. Estos los lubriqué previamente con GPL 205. Para las teclas voy a usar unas de la marca KBDI. El material de fabricación es ABS de doble disparo con perfil SA en un color púrpura bastante llamativo, que se verá muy bien en este kit. Vamos a empezar colocando los interruptores.
Ahora vamos con las teclas. Y este es el resultado final. El diseño es bastante elegante y el sonido de estos interruptores es muy agradable. Me sorprendió mucho la calidad de las teclas y la sensación que generan al pulsarlas. He probado el teclado durante unos días para ver qué tal es la duración de la batería y rinde bastante bien. También se puede notar que cuenta con indicadores LED para cuando esté activada la mayúscula o para ver el estatus de la batería. ¿Y cuánto cuesta? Bueno, este kit se puede conseguir en AliExpress por unos $32. El precio es bastante bueno para la calidad que ofrece. Las teclas tienen una calidad impresionante, las compré por unos $16. Los 90 interruptores por unos $12. En total gasté $61 para armar este teclado. No es un precio muy alto para la calidad que posee, y créeme que este tiene mejor calidad que algunos teclados de marcas reconocidas que podemos conseguir en el mercado. La respuesta de este teclado en juegos es muy buena, así que lo puedo recomendar para realizar cualquier actividad. El tamaño es aceptable, ya que no es muy grande ni muy pequeño, así que puedes tenerlo en cualquier parte. Dejaré los enlaces de compra de cada uno de los artículos que usé para armarlo en la descripción del video. Recuerda que puedes dejarme tu opinión sobre este teclado en el cajón de comentarios. Cuéntame qué opinas del sonido, así como sugerencias de productos que quieres que traiga al canal. Si te gusta mi contenido, puedes ayudarme dándole like al video y suscribiéndote al canal. Gracias por llegar hasta acá y nos vemos en un próximo video. Adiós.